Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø̀ tiqtaq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng ceng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø̀ tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzv̀ròng laq tuq dá vpǿì we pèmè nvmchvng maq dèni dvdvm vjáng nø nònggùn vzíkelv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 27 ciq kèní 38 ciq vdùng taq kèní íe. Mòngkà vzv̀ng røshìlv́m waí. Ngà kà ètánøng rì namaq svng ngàí v̄la nìni namaq nvng ngv̀nshà í rì svng èshóngshìnøng. Namaq svng shvngōshìrì kaq nø shvla we èwáānøng. Namaq kaq shèyǿm mètv́nvtnøng rì svng shvmv́n dègǿngānøng. Namaq svng èyùmkévtnøng rì dvpvt vjú èrøtnānøng. Nà mvwa tiqpá nà paqat gǿ svng nø wápà gø shènáshì. Nà bèlaq mvdv̀mdùng ètøllv̄m bø gǿ svng nø vdùngdùng gø màzí mèwani. Nà svng røt ra we kagǿ svng gø èzíò. Nà dvzøm dvrèrì èlv́ngāv̄m bø gǿ kèní gø mègùnni. Vsvngí namaq svng kadø lvwáā ra dø èshòngnøng nìnø namaqí gø wedø tiqdvchá angmaq svng èwáānøng wae. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq namaqò vne vnà dòngnøt mvcø̀n vjàng laqyà rì gvray svng nvng màcālv́m rvt nàyáshìnøng wa shvrabíng koqkv́m Leo 14í dvkv́m dø tiqdvchá dèni Luka dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 27 ciq kèní 38 ciq vdùng taq gø dòngnøt mvcø̀n vjàng laqyà dvcøp vdv́ngshì nø shvla we bv̀nlì rì walv́m rvt dvkv́m dang tá lúnshìe. Vrá nø shvngø̀mré vrv̀mò shvngøt dvtú lòng taq chapdvp cv́n dvgømlv́m rvt mvme rvnaq dø shvngøt dvtú dang rì vbáe. Dèniò vkàngpè Yesu dvbùshv̀ng mòngkà taq angmè pvngzv̀nlv́m rì cv́n dvgøm vpnúng tvleshì lúnlv́m rvt mvdø̀ng vbì mvtú taqkèní dvkv́me. Cv́n dvgøm lúnlv́m mvtú vní lòng nø ngv̀nshà rì kaq shóngshìlv́m nvng vshé øpkv́ng dvrá vyáshìlv́m vní mvtú nø vtv́nshì lòng nvng tiqdá vsvng kaq kà rvt lòng íe. Cv́n dvgømlv́m dvlàrì nø mvbø̀n wa we mvvl rvzaqe. Vkàngpè Yesu angí ni cv́n dvgøm nø dvtan yà ngà padø kv́mnøt shvrē shànshér vsvng rì taqkèní gø bǿn daq lún dang svng shvkse dvtan yà ngà we íe. Rvgaq tø̀m taqø dvshà mvhøtlv́m rì mvme vhǿmshì yv́ng kèní lúnshì lòng nø téwa ring nø vpǿ we íe. Wervt vpǿì we nv̀mchv̀ng maq nøngmaq gø shànshér pvlàcè gvray kaq jejú ìshøt rì røtnímshì taqsórí gvray svng shóngwv́mshì we dvrá mòngkàrì svng cv́n dvgøm nø tvleshì sórí dvzaqshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbeí gvray ìshøt gvray mòngzv̀ròng vtōshì laq lú nì shvngbe svng oqà. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòngnøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. Pvlacèí mvrøt nò we nàí vl we shvrá yv̀ng rvtø̀ vrv̀m ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòngnøt mvcø̀n kèní vrv̀ng ngà vl mvyǿnge. Kàngpè nà èvl yv́ng nø mòngzv̀le. Nà pvpung gø shvtshø̀cè í rvt kàngpè a. Nà òshur we pvngbàng svng jv́ng lúnlá. Ngà dòngnøt pvlacè bv̀nlì. Koqkv́m mvdv̀m koqkv́m pè nà èíe. Kàngpè nà shvnvng yv́ng vl nøng nø kø̀mzøp rvt. Ngà nøt mvcø̀n svng èrø̀m daqngà. Nà nvng nvnvn zø̀m yv̀ngne kàngpè a. Koqkv́m mvdv̀m koqkv́m pè nà èíe. Kàngpè nà shvnvng yv́ng vl nøng nø kø̀mzøp rvt. Ngà nøt mvcø̀n svng èrø̀m daqngà. Nà nvng nvnvn zø̀m yv̀ngne kàngpè a. Nà nvng nvnvn zø̀m yv̀ngne kàngpè a. Nà nvng nvnvn zø̀m yv̀ngne kàngpè a. Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ng rérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni taq lúnshìlvm zìlv̀ng rérì nvng cing we nònggùn zi dvtit tvle shv̀ngkà taq nø lvpat angshv́r svng shøl we sholaqre wa we kà vgo dòng taqkèní dvtit tvle we shv̀ngkà svng taq lúnshìlvm í longe. Lvpat angshv́r svng shøl we shølshú nø sholaqrérì wani íe wa lòng svng dǿmshá rà longe. Deni bvt taq sholaqrérì nø vzv̀ng kaq lvpatrì nvng vsháí bǿì we í nø vdè nvng cing we shvrà ang dang dang rì taq dvzaq dvkv́ngshì we vsvng rì wani í lú ngì. Ya vbat ò sholaqrérìí shøl we vbat nø mònggàn zìdvng nvng vdu vbóng dø vháng ráì we gø íe. Wedø lvpat zìdvng nvng vdu vbóng dø dvzaq dvkv́ngshì we tvrà taq vbá lúnlv́m dvpvt kadø í we paqzí tvrà rì v́l rà we í ma. Team leader skill v́l ràe. Shølshú paqzí wa we nø sholaqré shaqrérì shvngbe taq v́l rà we paqzí tiq lòng íe. Vsvng tiqmaq taq shølshú shvrà zìdvng taq rung we ínìgø nøttǿng nøtdøng we tvrà mal we í nìnø shølshú wa nø vpø̄v̄mlv̄m màshvla we vsvng rì gø vl we íe. Shølshú tiq gø wa we taq dang vrv̀m mvdv̀m shøl lún we nøt mvcø̀n kùngà paqzí v́l rà longe. Wervtnø leadership skill vl we team mvdò nø téwa shvla we angshí angwvt rì svng vtoshì lún we gø íe. Communication skill v́l rà we deni bvt taq kapà bv̀nlì taq dèzømshì we ínìgø ang mvdò rì nvng vzø̀m nø bv̀nlì wá rà we í rvtnø communication skill nø v́l rà we íe. Kadvngshì cv̀m we bv̀nlì svng èwàò we ínìgø vsvng mv̀ngpòng mvdò rì nvng èwa we ínìgø vsvng rì nvng vdu vbóng dø vzø̀mlv́m bv̀nlì rì jól lúnlv́m dvpvt communication skill nø shvlálv́m gvzà vchak we íe. Bǿn rà we rvtøq tìyø̄ svng cv̀n nø zìdvng vháng ráì we bvt taq shvngbe nø vne vnà tánshì nø shòshò wa wá lúnlv́m gø vchak tiq lòng taq vbá we íe. Vdèò jàng laq yà rì nø vbvt taq cv̀n nø professional bv̀nlì tvrà rì taq up to date bø̀nlv́m vchak we íe. Shvngbe nø shø̀ngjung ke we vbat taq vdè tiq gǿ wa rúngdv̀ng wàlv́m mø̀í lega rø we tvrà taq dvzaqshì rà longe. Dèni batò bv̀nlì tvrà rì taq mònghuq pè mònghuq mè wa we mvdv̀m zitnøt nvng mvkrǿm mvdøp rì taq cv̀n nø bv̀nlì wá rà we vbat svng tuq bǿì paqzí zùng rì taq cv̄nshì bǿshà we lega paqzí rì wa we nø luqpø̀n we mø̀í bǿì. Wervt vdèò bv̀nlì kulwàng taq cv̀n nø zǿmdv̀ng we mvkrǿm mvdøp paqzí rì cv̄nshìlv́m gø vchaq we íe. Research skill v́lrà we yadø vhv́ng ráì we vbat taq tiq gǿ nvng tiq gǿ shø̀ngjung ke nø kagǿ nø téwa creative bv̀ne wa we kèní jórnònggùn gø vsháì we íe. Creative dang taq bø̀nlv́m tvrà nø research luqluq wá lúnlv́m vchaq longe. Luqluq dvdvm rà we íe. Creative bø̀nlv́m dvpvt nø dè shá mvyǿ we tvrà ang mvtúrì svng tøptøp wa research wá rà longe. Bv̀nlì tiq lòng svng èwà bǿò we kvt dv́ng høq wàlv́m gø vchaq we íe. Cv̀m we bv̀nlì cèrì taq nøt mvtøp we tiq gǿ nø te we bv̀nlì rì taq gø kadø gø lv́m tvrà mvvl. Vdèò ni vrv̀m lvpat tvrà dvpvt jàng laqyà shvla dø v́l lúnlv́m nvng shagóng shiqshv̀n tvrà dvpvt v́maq vnatshì lv́m gø gvzà vchaq we íe. Wervtnø ni vrv̀mò lvpat tvrà taq shvla dø cúnshì nø mònggàn vsvng rì tiqdangcè dvpvt nø vjú zí lúnlv́m dvzaqshàì wa we dvtit tvlē shv̀ngkà yv̀ngà we mòngkà tashìnøng we vnvm vchvng rì shvngbe kaq svng oqà. Shø̀n mvtø̄mshì Gvray pè Jejú, ang shóngnøt mvrènøt shvngbe mvdv̀mte, mvrá vrí dvpvt wurgáng tø̀ng taqshì kv́mshì, ang nø koqkv́m koqkv́m pè íe. Shìdú pè svng jórá mì ang nø, ang shóngnøt mvrènøt shø̀n mvtø̄mshìò, dvshá dvré vhø̄ mò wurgáng tø̀ng taq Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bá. Ang nø dvciq ciq cúnshì pè koqkv́m Yesu, ang nø dvgòng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvring ngì ré vtvng pè, angí gvchaq gø èzíe. Shìdú pè svng jórá mì ang nø, ang shóngnøt mvrènøt shø̀n mvtø̄mshìò, dvshá dvré vhø̄ mò wurgáng tø̀ng taq Yesu nø chvchv̀ng bv̀nlì angí dv́ng bá. Ang nø dvciq ciq cúnshì pè koqkv́m Yesu, ang nø dvgòng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvring ngì ré vtvng pè, angí gvchaq gø èzíe. Ang nø dvciq ciq cúnshì pè koqkv́m Yesu, ang nø dvgòng vrūng vl we Yehowa. Rvtø̀ vrv̀m ang svng shvring ngì ré vtvng pè, angí gvchaq gø èzíe. Angí gvchaq gø èzíe. Angí gvchaq gø èzíe. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kvmnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré mvshǿr yv́ng kèní shá durì í we Katolik shvngø̀mré mè wa we kàgò taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Katolik shvngø̀mré svng Roman Katolik shvngø̀mré wa nø vsvng mvmeí shø̀nò we shaìe. Mònggv̀ng taq té vtvng shvngø̀mré mè gø íe. Dèni rvtø̀ taq vsvng gòngrø 14 wv̀n rvzé v̄le. Shàbìn koqkv́m bupí shøl nø dvtú we lvngpv̄ngø vl nø Cardinal shvrado nvng shvrúngshúrìí øpshìe. Vkàng Yesuí shvngøt dvtú yv̀ngì we Gospel dvbùshv̀ng mòngkà svng mvdøng gvl nø shvngøt dvtúe. Katolik shvngø̀mré nø pvlacè kùngà v́mpà ku Sacrament jejú dvrárì svng tvlēā nø dvsháhoq írì svng tøbúm dvbvng we bv̀nlì rì svng nònggùn kùngà dvzaq dvkv́ngshì nø dvnùngshìe. Katolik shvngø̀mré nø mònggv̀n taq nv̀mlvp nv̀mpv́ng shvngø̀mré tiqlòng gø í nø nv̀mløp móng vsvng pv̀n tóng laqyà mvshǿl yv́ngø mvdøng vchvk we shvra yv́ng vbáshìe. Shàbìn koqkv́m nø dvcv́l Piterò vmíng vkv́ng vyà lòng svng dvtut vtò gø í nø shvrado bishop rì nø Vkàngpè Yesuò coqcv́n dvtv́ng taq vl rì nvng vbonge. Katolik shvrúngshú priest wa lòng nø shvradoò shvrúngshú ku øpkv́nglv́m dvpvt shvrado rìò tvle dvnúngshì rì íe. Shàbìn koqkv́m nø Katolik shvngø̀mré rìò shvrúngshú vgò pè íe. Katolik shvngø̀mré rìò noqngø̀m lòng Vkàngpè gaqgvp vm we bóy Eucharist svng mvdøng angké gv̀lshìe. Mìcà dvrá noqngø̀m lòng svng Mass wà tø̄shìe. Mìcà taqø lv́ngshì we mv́nshì we Vkàngpè gaqgvp mok svng Katolik shvngø̀mré tiq gǿí nø tiqløpkv́m sakramentu lú nò nø mvrà roq sakramentu lúnshì we shvngø̀mré gǿí wa Vkàngpè Yesu kàgvp mok svng kv̀mshìlv́m vmíng vkv́ng v̄le wa lòng svng dvtit tvle shá dvzv́r mvyønge. Katolik shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvle we tìl taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nøt dvshálv́m pv̀nrì ngà mvcø̀n vdóng ø v̄le, mvjòrlv́m zø̀ngrìí ngà shø̀n v̄le. Rvgaq tø̀n cø̀n shø̀ngke pà nø shø̀nlv́m gø màvl, løtshìlv́m kàngpè svng kv̀m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní màløtshø̀ng nø pà nø mvrá shànshér we Gvray mòngdàn svng tìni gòng lúnlv́m v̄le. Nøt dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrv̀l shø̀ng mòngzø̀ng we pvpùm taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taq kèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Dòng kèní dèbvngà. nø shø̀nlv́m gø màvl lvshìlv́m kàngpè svng kv́m lòng íe. Mvhø̀lv́m vdòng kèní ngà lvshø̀ng nø pà nø mvrà shànshér we Gvray mòngdàn svng nøngmaq shvngbe gong lúne nø dvlv́m rì tø̀nshàì nø kàngpè kaq nv̀mshàì nø ang nø cà nì. Kàngpè á nà dòng kèní mvrà shø̀ng mòngzø̀l we pvpùng taq màshì dèzv́rá kàngpè svng lv̀mshø̀nge. Sataní dø lvrà angpv̀n taqkèní Gvray nà wurì rvtø̀ vrv̀m ngà svng dvshà mvgø. Kàngpè á nà dòng kèní mvrà shø̀ng mòngzø̀l we pvpùng taq